Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienv. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu jiex daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Yesu jiex daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienv. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh jangx haic, Ziouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu gorngv ninh dongh mingh zaangc Diex, mbuo diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv ninh dongh mingh zaangc Diex, mbuo diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienv. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Weic zuqc yie duqv siang yungz jiex, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, yietc liuz hnamv. Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Yie mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, hnangv deix zungv nzung gorngv nor, Ziouv za'gengh maiv goiv yienc, meih nyei hnamv yietc liuz yiem. Laengz zingh Ziouv weic Ziouv biux mengh meih hnamv yiem Ziouv Yesu, weic ninh njiec naaiv lungh ndiev, biux mengh Ziouv nyei kuv fienx bun yie mbuo yietc zungv. Haaix dauh sienx kaux Ziouv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Za'gengh laengz zingh Ziouv, yie mbuo yietc zungv yiem naaiv fu-sux Ziouv ih ndorm weic zuqc Ziouv bun yie mbuo maaih buonc yiem Ziouv nyei hmuangv doic. Yie mbuo za'gengh fu-sux Ziouv, yie mbuo oix laengz zingh Ziouv weic Ziouv bun yie mbuo maengc ziangh yiem Ziouv Yesu. Yie mbuo zoux nyei yietc zungv, yie mbuo oix bun Ziouv duqv njang-laangc yiem yie mbuo nzung, yiem yie mbuo zoux nyei. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih buonc haih zoux naaiv deix zungv weic fu-sux Ziouv. Zanc yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dorh ziex Ziouv Tin-Hungh bun mbuo kuv longx nyei hnamv. A'hneiv haic, haaix zanc bun hnyouv maiv cau fiem. Daaih nitv faanv maah, nitv jienv Tin-Hungh jienv hoc zoux gong. Suonc hnyouv nyei bun yie maengc weic Tin-Hungh. Giduc dorh yie gan jienv ninh, ziangh maengc nyei jauv ziouc zoux daaih. Yie nyei maengc sueih Ziouv dorh yie yangh jienv mingh, sin cau jienv hnyouv, dangh hingh jiex mienh, maaih bun mbungv mienh haaix zanc maaih Ziouv Yesu. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv, se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Meih zuov yie caux maanc guoqv nyei mienh. Ceng yaac taaih mbuo nyei Ziouv, maaih dongh maanc maanc nyei Ziouv, tov fungx hnyouv bun Ziouv nduqc dauh hnamv. Ih hnoi yie gorngv taux hoc-dauh, Janx nyei waac gorngv heuc Thanksgiving. Thanksgiving oc, Janx nyei hoc-dauh, mbuo Mienh nyei waac gorngv heuc laengz zingh fongc horc. Laengz zingh fongc horc bun oc. Thanksgiving naaiv eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, E^fe^so Sou, Ephesians, da'5 zaang, chapter 5, 19 yiemc mingh taux 20 yiemc, verse 19 to 20. Ephesians chapter 5, verse 19 to 20 oc. Mbuo nyei hoc-dauh Thanksgiving. Thanks and giving oc. Liuz nor laengz zingh fongc horc naaiv benx mbuo hoc-dauh. Ging-Sou yiem wuov E^fe^so Sou da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mbuo dorh Ging-Sou daaih wuov deix, mbuo koi Ging-Sou daaih mbuo caux jienv mangc oc. Yie oix mbuo nzunc nzunc mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh dorh jienv mbuo Ging-Sou daaih. Liuz se gorngv mv maaih mbuo mv dorh daaih wuov deix mbuo mangc jienv guaix faang linh oc. Hnangv nor, E^fe^so Sou da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Laengz zingh fongc horc se mbuo nyei hoc-dauh oc. Thanksgiving se mbuo nyei hoc-dauh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv oc. Liuz mbuo mangc taux liuz yie doqc liuz mbuo juangc jienv mangc. E^fe^so Sou da'5 zaang oc, 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Baulo ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, se gorngv meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo maaih Singx Lingh buangv hnyouv nyei mienh yiem mbuo nyei maengc mienh, mbuo oix zuqc hnangv nor, oix zuqc longc singx nzung, ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, laanh caux laanh gorngv fai laanh caux laanh baaux, yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh ndaangc mbuo jiez gorn hoqc taux hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yiem maanc sic yie mbuo horpc zuqc laengz zingh meih. nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Nzunc baav yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo mv zeiz laengz zingh weic zuqc yie mbuo buangh zuqc deix sic, mv baac yie mbuo laengz zingh yiem deix sic dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc yiem yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei qaqv. Hnangv Baulo gorngv nor, dongh ninh mau nyei ziangh hoc buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux yiem ninh nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo mv zeiz gorngv yietc hnyangx zorqv yietc hnoi, mv baac sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc zanc-zanc hnoi-hnoi yiem maanc sic norm-norm ziangh hoc laengz zingh. Laengz zingh meih weic bun meih bun yie mbuo maaih maengc ziangh. Laengz zingh weic zuqc meih bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh meih bun yie mbuo maaih hmuangv doic. Laengz zingh bun yie mbuo yiem mv norm deic-bung duqv bungx nqoi deic-bung buoqc zaangc meih. Zaangc Diex, laengz zingh bun yie mbuo maaih norm jiu-baang mienh gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc meih. Yie mbuo maaih ziex nyungc laengz zingh se gorngv maiv nzengc, gorngv maiv gaux, camv gormx fungc aqv, Zaangc Diex. Mv baac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh nyei mienh, yie mbuo fongc horc, fongc horc bun yie mbuo nyei ziangh maengc zingh nyeic, zingh ginx, zingh zoih bun meih, Zaangc Diex, weic zuqc nyungc-nyungc longx nyei se yiem meih daaih. Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv meih nyei en-zingh, yie mbuo bun yie mbuo nyei maengc meih. Yie mbuo winh yie mbuo nyei en, weic Ziouv nyei en-zingh, weic zuqc yie mbuo zoux ei jienv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh yie mbuo mouz laanh mienh haih haiz taux meih nyei waac. Njaaux yie mbuo hnangv nor benx en-zingh nyei mienh, hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh. Njaaux yie mbuo hnangv nor fongc horc yie mbuo nyei maengc bun Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh mv daan hnangv bun yie mbuo mouz laanh mienh, mv gunv yie mbuo maaih haaix nyungc, maaih deix maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo nyei hnyouv, maaih deix zueiz jienv naaiv ninh mbuo hnyouv zungv henh hnamv taux ziex nyungc. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Liuz bun ninh mbuo haih ei jienv, bun ninh mbuo haih maaih Ziouv nyei orn-lorqc, ninh mbuo njoux en nyei orn-lorqc yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei njaaux taux yie mbuo dongh yie mbuo mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh. Zaangc Diex, maaih camv nyei, Zaangc Diex, mv gunv meih ndongc haaix longx bun yie mbuo, yie mbuo mv hiuv duqv en-zingh. Njaaux yie mbuo hnangv nor hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh, hnangv nor zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, hnangv nor ziangh biux mengh gorngv yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, yiem wuov 1620 wuov hnyangx, yiem 1620 oc, naaiv se 393 hnyangx jiex daaih oc. Da'yietv jiex wuov guanh mienh yiem wuov Ying Guoqv deic-bung biaux taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oc. Liuz mv guanh mienh naaiv ninh mbuo heuc Pilgrim, ninh mbuo biaux taux yiem norm laangz heuc Plymouth. Norm laangz naaiv liuz ninh mbuo yiem duqv 3 hnyangx nyei naaic. Yiem 3 hnyangx nyei ziangh hoc, da'yietv jiex wuov guanh mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oc, Janx taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, ninh mbuo zuqc daic, zuqc hoic, zuqc ziex nyungc kouv yiem ninh mbuo maengc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, 3 hnyangx jiex liuz, saengv nyei jien oc, mv daaih saengv jien heuc William Bradford oc, ninh gorngv, ninh mbuo, ninh dingh hnoi daaih, ninh gorngv, mbuo yietc zungv baeqc fingx mienh yiem mbuo nyei saengv oix zuqc dingh yietc hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo haih yiem duqv taux ih hnoi daaih, weic zuqc yietc buonc nyei mienh taux daaih ninh mbuo daic zuqc nzengc aqv. Liuz ninh heuc baeqc fingx dingh jienv laengz zingh Tin-Hungh, heuc yietc zungv norm-norm dorngx mienh mingh taux buoqc zaangc Tin-Hungh, dauh dauh mienh yiem ninh mbuo laangz mienh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih maengc, maaih nyanc, maaih doic. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo ziouc juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaic daaih oc, 393 hnyangx jiex daaih oc, hnyangx-hnyangx Meiv Guoqv deic-bung naaic yietc hnyangx zorqv yietc hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc yiem maanc sic hnoi-hnoi laengz zingh Tin-Hungh. Maaih dauh mienh ninh gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv yietc hnyangx ninh mbuo zorqv yietc hnoi daaih, yietc hnyangx maaih 365 hnoi. Zorqv yietc hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh, zorqv 364 hnoi daaih ngopv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv horpc zuqc, mbuo horpc zuqc zorqv 364 hnoi daaih ceng Tin-Hungh, longc yietc hnoi ngopv duqv oc hnangv nor. Mv baac maaih mienh zoux dorngc mienh, ninh mbuo longc ngopv gauh camv deix ceng. Mv baac Tin-Hungh yiem naaiv Singx Nzung Sou oc, yiem wuov E^fe^so Sou da'5 zaang, Baulo ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih sienx Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh yiem meih hnyouv oc. Se gorngv maaih Singx Lingh gunv jienv meih hnyouv nyei mienh, meih ziouc longc Singx Nzung. Longc Singx Nzung oc. Singx Nzung naaiv yiem wuov Ging-Sou Loz-Ngaengc Waac 150 zaang wuov deix Singx Nzung oc. Longc Singx Nzung oc, yiem Loz-Ngaengc Waac. Longc ceng Tin-Hungh nyei nzung oc, dongh ih jaax hnoi mienh fiev daaih nyei nzung, caux dongh Singx Lingh bun mienh benx cuotv daaih nyei nzung oc, dongh ninh mbuo fiev daaih hnangv mbuo baaux nzung zoic hlo nyei en, yie duqv bungx nqoi oc. Dongh ninh mbuo fiev daaih deix nzung, longc deix nzung daaih mbuo juangc jienv gorngv nor, mbuo mienh waac gorngv, mv baac juangc jienv baaux. Gorngv naaic daaih benx baaux oc, juangc jienv baaux weic zuqc haaix nyungc? Yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo mv duqv la'kuqv joux waac oc, mv zeiz baaux longc nzuih hnangv, mv baac oix zuqc longc hnyouv ceng. Korv-fiqv gorngv mbuo mv duqv mangc taux ganh norm deic-bung mienh baaux nyei nzung oc. Zorqv diuc hnoi mbuo mv lauh mbuo duqv mangc taux ganh norm deic-bung mienh baaux nyei nzung liuz mbuo buatc ninh mbuo baaux liuz nor, mbuo korv-fiqv gorngv, yie buatc ninh mbuo baaux nyei nzung, buatc ninh mbuo gengh longc hnyouv ceng Tin-Hungh, longc ninh mbuo qiex ceng Tin-Hungh. Yie feix duqv yie haih yiem jienv wuov caux ninh mbuo. Mv zeiz gorngv haih caux jienv ninh mbuo baaux, mv baac haih mangc dangh ninh mbuo. Buatc ninh mbuo zoux nyei sic zungv orn duqv mbuo nyei hnyouv weic zuqc ninh mbuo hnangv nor gengh longc nzengc hnyouv, mv zeiz longc qiex hnangv. Longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh yaac oix zuqc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic, mv zeiz yiem maanc sic oc, mbuo muangx longx, weic maanc sic laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex. Mv zeiz yiem maanc sic mv baac weic maanc sic. Maaih laengz zingh nyei fiem-fingx oc, se horpc zuqc benx Giduc mienh nyei yietc nyungc jienv nyei juoqc setv. Maaih laengz zingh nyei fiem-fingx naaic, yiem maanc sic horpc zuqc hnangv naaiv oc. Mbuo horpc zuqc daaih laengz zingh Tin-Hungh hnangv yietc hnyangx mbuo zorqv ziangh hoc. Maaih deix mienh yietc hnyangx zorqv yietc hnoi mv daaih zorqv daaih laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor hnangv mbuo buatc taux buatc mbuoqc horngh nyei. Ih hnoi naaiv benx zorqv daaih laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi oc. Maiv gunv deic-bung hnangv norm dorngx baac nor zorqv gapv zunv daaih. Jiu-baang nyei ziex norm dorngx gapv zunv laengz zingh Tin-Hungh. Maaih mienh ih hnoi yiem biauv zoux haaix nyungc? Yie hnamv zaaic dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv daaih buoqc zaangc, mv daaih laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi oc. Lengc jeiv hnangv yietc hnyangx yietc nzunc naaiv, zungv hnamv zaaic nyei aqv. Mv baac mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung mienh mbuo haih hnangv nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh naaic benx ninh nyungc juoqc setv. Gorngv taux gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, yiem maanc sic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv laengz zingh yiem maanc sic. Weic maanc sic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv naaic nyungc zeiv hnangv nor, jiex daaih norm buoqc zaangc maaih deix mbuo mv haiz taux nyei doic, longx nyei doic dauh oc, ninh liemh zeih hiuv duqv gorngv ninh maaih cancer, buangv nzengc ninh nyei la'saengx mbungv gu'nyuoz, liuz buangv nzengc ninh gu'nyuoz sin. Liuz ninh hnangv nor, yie gorngv mbuox ninh, meih hnangv nor, ninh gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh buangh zuqc nyei sic oc. Mv zeiz laengz zingh yiem ninh buangh zuqc nyei sic, weic zuqc ninh buangh zuqc naaiv, ninh maaih cancer daaih bun ninh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux mienh korv-lienh taux ninh, buatc taux sienx Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic. Haaix dauh mingh mangc taux ninh, haaix dauh mingh caux ninh gorngv waac, haaix dauh daux gaux weic ninh, weic ninh buangh zuqc naaiv deix sic njaaux ninh, bun ninh nitv fatv Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv Tin-Hungh orn ninh hnyouv haic, weic zuqc ninh buangh liuz bun ninh hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh hiuv duqv gorngv maengc naaic haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv yiem ninh nyei maengc. Mv zeiz gorngv yiem oc, maaih haaix dauh a'hneiv gorngv yie a'hneiv gorngv yie duqv cancer, mv zeiz lorqc. Mv baac yiem ninh duqv cancer naaic, maaih cancer naaic, ninh weic ninh buangh zuqc naaiv deix sic oc, ninh buatc Tin-Hungh nyei en longx haic yiem ninh nyei maengc. Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv nyei, weic maanc sic nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc nyei sic naaic aqc duqv bun mbuo nyei. Mv baac weic mbuo buangh zuqc nyei sic njaaux taux mbuo, mbuo hnangv naaiv nitv fatv Tin-Hungh, hnangv naaiv hiuv duqv Tin-Hungh haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc ziangh gorngv ih hnoi benx Meghalaya hnoi oc. Se gorngv mbuo hnangv nor ziangh nyei mienh nor, maaih ziex nyungc naaic mv jaaix, maaih ziex nyungc naaic mv jienv bun mbuo. Maaih ziex dauh ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo ziangh duqv ziex laaic lauh oc, mv jienv nyei ga'naaiv mv baac ninh mbuo funx daaih jienv gorx, dongh jienv nyei ga'naaiv mv baac ninh mbuo funx daaih mv jienv, ninh mbuo nyei priority dorngc nzengc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv meih hiuv duqv gorngv ih hnoi Meghalaya ziex hnoi nor meih zoux haaix nyungc, meih hnangv nor ziangh, maaih dauh baav mienh ninh mbuo nyei baengc hnangv nor bun taux ninh mbuo oc. Mv baac mbuo Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo oc, mbuo hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaic, laengz zingh naaic zuqc gorngv cuotv daaih oc. Mbuo mienh nyei fingx naaic mv gorngv cuotv camv nyei zinh ndaangc naaic. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv mbuo laengz zingh mbuo zuqc gorngv cuotv daaih, weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou, Lugaa Sou 17 zaang da'yietv yiemc taux da'juov yiemc oc, maaih Yesu yangh jienv jauv jiex, maaih 10 dauh mienh maaih gomh huv nyei baengc. Ziouv aah, Ziouv aah, tov meih njoux yie mbuo, tov meih zorc yie mbuo nyei baengc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mingh aqv, mingh bun domh sai mienh mangc. Ninh mbuo mingh jienv ziangh hoc buatc ninh mbuo baengc longx nzengc. Liuz ninh mbuo wuov deix nduoh dauh za'naaic hungx jienv mingh mi'aqv. Mv baac maaih yietc dauh oc, buatc ninh baengc longx, ninh daaux nqaang nzuonx daaih buatc Yesu yiem go, njiec daaih puoqv njiec Yesu nza'hmien daaih liuz laengz zingh Tin-Hungh. Ninh ceng Tin-Hungh, ninh mbaapv njiec ga'ndiev ndau daaih laengz zingh Yesu. Liuz Yesu naaic gaax ninh, a'jang maaih 10 dauh duqv longx mv zeiz? Ih zanc wuov deix nduoh dauh ni, laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv daaih, laengz zingh oix zuqc zoux cuotv daaih. Wuov deix nduoh dauh maiv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc wuov deix nduoh dauh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh mbuo duqv longx yiem ninh mbuo sin, mv baac ninh mbuo mv duqv longx yiem ninh mbuo lingh wuonh. Mv baac maaih nduqc dauh Saa^maa^lie Janx oc, ninh duqv longx i nyungc mbuoqc horngh nyei jangx hoc yiem ninh maengc. Da'yietv nyungc mbuoqc horngh jangx hoc, ninh nyei baengc duqv longx oc, ninh duqv longx yiem ninh sin. Da'nyeic nyungc ninh duqv ninh nyei zuiz, Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Duqv i nyungc mbuoqc horngh nyei jangx hoc yiem ninh nyei maengc cuotv daaih. Mv baac yie naaic gaax mbuo, weic haaix nyungc mbuo baamh mienh mv laengz zingh Tin-Hungh? Weic haaix nyungc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh? Hnangv wuov deix nduoh dauh dongh gomh huv baengc Tin-Hungh zorc ninh mbuo longx hnangv, ninh mbuo mingh mi'aqv, mv nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh, mv jangx taux Tin-Hungh en-zingh. Zoux haaix nyungc? Biei nyungc fiem-fingx oc, yiem mbuo mienh nyei pou-tong fiem-fingx naaic biei nyungc bun mbuo oc, dongh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh biei nyungc hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, maaih longc mengh dauh nyei fiem-fingx, pride, Janx nyei waac gorngv oc. Mv nyungc mienh naaiv nduov maaih mengh dauh, maaih longc mengh dauh mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh. Weic zuqc mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo hnamv gorngv nyungc-nyungc yie maaih nyei naaic, yie ganh nyei buonv-zeic zornc daaih. Nyungc-nyungc yie ganh maaih nyei naaic, yie ganh buoz zoux daaih. Yie ganh longc hanc ndiepv njiec daaih se daaih duqv daaih. Yie naaic nduqc joux waac ninh mbuo hnangv, ninh mbuo mv haih dau oc. Haaix dauh bun hanc meih ndiepv njiec? Mv zeiz Tin-Hungh bun hanc meih, haaix dauh bun hanc meih haih ndiepv duqv njiec? Maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh hnangv nor, ninh mbuo gorngv nyei buoz nyei qaqv nyei za'eix, yie ganh nyei hanc ndiepv, yie ganh buoz zuqc kouv. Haaix dauh bun meih maaih qaqv? Haaix dauh bun meih maaih qiex tauv? Meih tauv haaix dauh nyei qiex? Haaix dauh bun hanc meih ndiepv njiec? Se gorngv mbuo hnamv mingh hnamv daaih hnamv longx naaic, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh naaic, weic zuqc ninh mbuo longc mengh dauh nyei mienh, ninh mbuo maaih pride, maaih nyungc fiem-fingx. Da'nyeic nyungc oc, maaih hnyouv im, maaih hnyouv la'ngopv nyei fiem-fingx. Mv nyungc mienh naaic, ninh mbuo mv zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Yiem maanc sic naaic, ninh mbuo duqv ndongc haaix longx, mv baac ninh mbuo maaih nyungc gauh mv longx. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih dauh gux zuangx duqv maeqc mv longx, ngopv nqemh maeqc mv longx. Zuangx duqv maeqc longx daaih ngopv nqemh maeqc longx haic, mv maaih maeqc waaic uix dungx aqv. Maaih dauh baav mienh hnangv nor yiem ninh mbuo maengc oc. Ninh mbuo mv maaih haaix nyungc, ninh mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo maengc. Maaih hnyouv im, hnyouv la'ngopv nyei fiem-fingx naaic, mv haih zieqv duqv en zingh nyei mienh. Da'faam nyungc oc, maiv gunv fai maiv cau fiem taux haaix nyungc, mv guen mv goux, mv gunv taux hnangv ih hnoi nor. Yie hnamv zaaic, hnamv zaaic gorngv haaix dauh ninh mbuo mv hiuv duqv haaix dauh daaih liuz gorngv taux hnangv Meiv Guoqv deic-bung yietc hnyangx ninh mbuo zorqv ih hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih hnoi naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic. Ndaav Yesu cuotv seix fai oc, mbuo gorngv mbuo zorqv ih hnoi daaih jangx taux naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv mingh naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei aqv. Naaiv se gorngv mbuo mangc taux dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo zoux gong gengh kouv gorx, mbuo ziex nyungc gengh kouv gorx, mv baac ninh mbuo zorqv ziangh hoc daaih zueiz jienv ga'ndiev ndau ziex mong nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, ziex norm ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo mv gorngv taux gorngv yietc norm ziangh hoc hnangv, yie mv kungx zorqv ziangh hnoi daaih buoqc zaangc ziangh hoc, ziangh hnoi hoqc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac yiem mbuo deic-bung naaic zoux haaix nyungc mbuo mv zieqv duqv en zingh. Mbuo duqv ndongc naaiv longx mbuo mv zieqv duqv en zingh oc. Laengz zingh nyei hnoi mv baac mbuo gorngv, Ih hnoi yie mv laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Tin-Hungh bun qaqv bun nyei, mv baac yie ganh mingh zoux ganh nyungc. Yie hnamv zaaic oc, Tin-Hungh ganh hiuv duqv ninh mbuo sienx, sienx Tin-Hungh ganh hiuv oc. Yie naaic yie mv hiuv duqv. Mv baac buatc ninh mbuo zoux nyei biouv oc, buatc mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Nqa'haav laai nyei oc, da'feix nyungc dongh mv zieqv duqv en zingh nyei mienh, mv maaih buangv hnyouv oc. Ninh gorngv maaih mv buangv hnyouv nyei fiem-fingx, duqv ndongc haaix yaac mv gaux corc oix longc. Mv gaux nyungc mienh nor, camv deix aengx longc deix, duqv deix aengx oix longc deix. Maaih longc mengh dauh nyei fiem-fingx, maaih hnyouv im hnyouv la'ngopv nyei fiem-fingx, maaih mv gunv cau fiem nyei fiem-fingx, maaih mv buangv hnyouv nyei fiem-fingx. Mv deix biei nyungc fiem-fingx yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic, bun mbuo mv haih zieqv duqv en zingh. Weic naaiv oc, hnangv nor mbuo mv oix maaih nyungc fiem-fingx, hnangv nor mbuo zuqc hnangv nor zoux. Maaih mbuo horpc zuqc oc, da'yietv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zuqc horpc zuqc taaih Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Laengz zingh naaic, Ging-Sou ninh gorngv thanksgiving oc. Laengz zingh naaic zuqc fongc horc. Oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh ceix nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc, mbuo laengz zingh hnangv nor. Zieqv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc Tin-Hungh bun mbuo daaih. Liuz wuov zanc hnoi mbuo fongc horc oc, mbuo cingx fongc horc liuz benx zien laengz zingh. Bun oc, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn. Hnamv oc, bun Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn. Hnangv nor naaic, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh naaic, mbuo bun oc, mbuo fongc horc. Janx nyei waac heuc thanksgiving. Ih hnoi benx mbuo nyei hoqc nyei jauv. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh bun nyungc-nyungc mbuo oc. Mbuo yaac horpc zuqc fongc horc ninh, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh zoih bun Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, thanks, laengz zingh fongc horc. Laengz zingh oc, mbuo laengz zingh liuz, aav dangh mbuo hoqc taux fongc horc jauv. Maaih camv gorngv mbuo laengz zingh oc. Yie naaic taux mbuo, mbuo maaih haaix nyungc laengz zingh oc? Mbuo gorngv taux haaix nyungc oc? Da'yietv nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Da'yietv nyungc mbuo gorngv taux mbuo horpc zuqc laengz zingh njoux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo maaih, mbuo haih laengz zingh mv gaux oc. Maaih dauh mienh njoux mbuo, maaih dauh mienh zuoqc mbuo nzuonx daaih weic Tin-Hungh nyei en zingh gengh hlo haic. Hnangv Baulo ninh gorngv oc, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 9 zaang 15 yiemc, Tin-Hungh bun mbuo Yesu Giduc naaic, waac mv haih gorngv taux, mv haih gorngv taux nyei zingh nyeic. Naaiv gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei zingh nyeic. Naaiv naaic mbuo mv maaih dorngx gorngv nyei, ninh zingh nyeic gengh longx gorx bun mbuo. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv. Mv nyungc zingh nyeic naaiv se Yesu Giduc oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 18 yiemc ninh gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo jaaix jiex nyei zingh nyeic, dongh maiv maaih waac gorngv zingh nyeic oc. Mbuo naaic horpc zuqc, oix zuqc laengz zingh ninh norm-norm ziangh hoc yiem maanc sic zanc-zanc oix zuqc laengz zingh ninh. Laengz zingh naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor. Mbuo horpc zuqc laengz zingh weic Yesu Giduc. Mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh taux mbuo duqv njoux nyei njoux en, weic Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax oc, daic pa'nangh daaih da'faam hnoi. Naaiv naaic maaih dauh mienh tengx liuz mbuo haaix nyungc oc, mbuo jangx duqv lauh gorx, mbuo faix coc, mv baac maaih dauh mienh zoux longx bun mbuo naaic, mbuo jangx taux ziex laaic lauh. Mv baac maaih dauh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo fungc mv jangx taux ninh en zingh. Ging-Sou ninh gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun meih mbuo duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc ninh gorngv, cuotv liuz Yesu nyei mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv maaih ganh nyungc sienx haih duqv njoux. Weic naaiv mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc Yesu Giduc mbuo duqv njoux. Hnangv nor naaic laengz zingh en zingh naaic mbuo hnamv zaaic, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Da'faam nyungc mbuo horpc zuqc laengz zingh oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Yesu Giduc weic zuqc ninh teix mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yo^han oc, ninh hnangv nor gorngv, Yo^han tengx mienh jiex wuom leiz ninh buatc Yesu Giduc, ninh gorngv, mangc maah, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han Sou 1 zaang 29 yiemc. Teix zuiz oc, ninh zuoqc mbuo nzuonx, guangc mbuo nyei zuiz, maaiz mbuo. Ninh div mbuo, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh jienv. Maaih dauh mienh hnangv nor zoux naaic, mbuo hnangv nor zoux weic ninh nyei en zingh. Mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc weic ninh nyei en zingh oc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei za'eix hnangv haaix nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei waac. Douh douc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic gorngv hemx mbuo, weic njaaux mbuo, weic dorh mbuo zoux horpc nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc. Weic zuqc 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv, Lomaa Sou 15 zaang 4 yiemc hnangv nor gorngv, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mienh oix ei ninh mbuo ganh ginv ei hnangv, oix ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh mv zuqc cai gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv nor zoux. Ninh mbuo koi Ging-Sou daaih doqc, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac heuc ninh mbuo hnangv nor zoux nyei. Maiv dorngx jaiv sin gorngv mbuo mv oix ei weic zuqc mbuo mv hiuv. Mbuo ganh mv oix ei weic zuqc mbuo ginv muangx Tin-Hungh waac hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou weic zuqc bun mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix, ninh nyei waac gorngv mbuo haih zuqc hnangv nor ziangh. Sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor yiem, oix zuqc hnangv nor ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv mengh nyei, zorngv mbuo oix naaic. Mv daan hnangv, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh diev kouv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh diev kouv weic mbuo, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Baulo ninh gorngv, Yie funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Lomaa Sou 8 zaang 18 yiemc. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, se gorngv mbuo diev kouv weic Tin-Hungh, mv zeiz diev kouv weic mbuo zoux nyei zuiz, mv zeiz diev kouv mbuo weic zuqc mbuo zoux dorngc nyei jauv, mv baac diev kouv weic zuqc mbuo zoux zuqc nyei oc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem mbuo nyei maengc, yiem maanc sic, mv zeiz gorngv mbuo duqv buangh nyei, mv baac yiem mbuo buangh nyei. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo laengz zingh weic mbuo, mv zeiz gorngv weic mbuo buangh zuqc naaiv deix sic oc, mv baac yiem mbuo buangh zuqc naaiv deix sic naaiv, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih buatc taux Tin-Hungh oc. Naaiv yie gorngv taux Baulo oc, ninh m'zing mun fai haaix norm dorngx mun hiuv oc, ninh tov buo nzunc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Ninh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv. Hnangv yie gorngv nyei janx-doic oc, maaih cancer, ninh gorngv ninh buatc taux Tin-Hungh nyei en, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem ninh nyei maengc, njaaux taux ninh gorngv oix zuqc ziangh norm-norm ziangh hoc, ziangh hnangv meih benx nqa'haav loi. Yie gorngv mbuox mbuo maah, se gorngv Janx gorngv mbuox mbuo gorngv, ndie-sai gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo maaih 3 hlaax nyieqc ziangh oc, fai maaih 6 hlaax nyieqc ziangh, mbuo yienc mbuo zoux nyei jauv, yienc mbuo nyei maengc. Maaih deix ninh mv yienc lorqc, mv gunv Janx gorngv mbuo daic, ninh daaih zoux taux daic oc, mv yienc. Maaih dauh baav mienh daaih hnangv nor nyei. Mv baac maaih camv nyei mienh oc, pou-tong nyei mienh naaic, ninh mbuo yienc ninh mbuo zoux nyei jauv, yienc ninh mbuo hnamv nyei jauv, yienc ninh mbuo jaaix nyei jauv, yienc ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux oc, Ging-Sou ninh gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih nyungc nyei Tin-Hungh njaaux taux mbuo dongh yiem mbuo buangh zuqc nyei sic naaic. Weic haaix nyungc mbuo horpc zuqc laengz zingh yiem maanc sic oc? Weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun mbuo, mv gunv hnangv nor baac Tin-Hungh nyei hnamv mv leih mbuo. Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz goux jienv mbuo. Ninh nyei hnamv naaic mbuo buatc, mbuo jaa mau buatc ninh nyei hnamv jaa henv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo duqv zipv hlo haic nyei en yiem Yesu Giduc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc naaic, mbuo haih laengz zingh nyei. Mbuo haih laengz zingh mv zeiz gorngv yiem mbuo buangh zuqc naaiv deix naaiv oc, mv baac weic mbuo buangh zuqc naaiv deix sic naaiv, mbuo haih laengz zingh. Mv gunv maaih cancer fai ni, maaih haaix nyungc baengc fai ni oc, mbuo haih laengz zingh. Yie nyei youz oc, jiez gorn ninh mv bieqc hnyouv zoux haaix nyungc ninh buangh zuqc naaiv deix sic bueix jienv hnangv haih dongz oc, ninh oix jiez sin mingh ndau mingh ndau. Mv baac taux setv mueiz ninh maengc ninh hiuv duqv ninh laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv ninh mv zeiz dingh jienv naaiv bueix jienv naaiv mv haih dongz oc, ninh corc zoux jienv zuiz mingh. Mv baac weic zuqc ninh dingh jienv naaiv zoux bueix jienv naaiv mv haih dongz oc, liuz ninh haih daaih bangc kaux Tin-Hungh. Yiem ninh haih yangh jauv coc ninh mv caux Tin-Hungh yangh. Yiem ninh mv haih dongz ninh daaih caux Tin-Hungh yangh. Yiem ninh haih mingh haih mangc nyei ninh mv mangc faaux Tin-Hungh, mv mangc taux Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc nyei ga'naaiv. Liuz zungv ninh mv haih dongz ninh daaih zueiz jienv zanc-zanc hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaic oc, yie mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv weic bun ninh mbai, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic bun ninh mbai mv zeiz. Mv baac weic bun ninh mbai mv haih dongz, bun ninh haih zieqv duqv Tin-Hungh, bun ninh haih guangc ninh zoux nyei zuiz, bun ninh haih zipv Yesu zoux ninh Njoux Ziouv, bun ninh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv gunv gorngv ninh naaiv seix zaangc nangv nyei, mv baac haih ziangh yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Yiem naaic oc, yie mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Jiex nyei bun mbuo mangc taux naaic oc, mv baac laengz zingh nyei mienh hnangv nor zoux. Maaih mienh oc, ninh mbuo buatc ndongc naaiv longx, Tin-Hungh zoux ndongc naaiv longx, mv baac ninh mbuo mv laengz zingh yaac maaih nyei. Mv baac se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh, mbuo hnangv nor laengz zingh oc. Janx nyei waac gorngv Thanksgiving, mbuo haaix zanc gorngv mingh haaix ndau buatc nzaangc gorngv Thanksgiving nor, mbuo hnamv muonc deix fai oc, thanks, laengz zingh, giving, fongc horc bun. Mbuo zien-zien oix maaih laengz zingh nyei Tin-Hungh oc. Zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh aah, mbuo zuqc laengz zingh yaac fongc horc. Mouz laanh mienh nyei naaiv naaic, seix zaangc naaiv mouz laanh mienh, mv gunv haaix nyungc mienh, haaix nzangc mienh, gunv gox lunx jiemc butv zoih, haaix nzangc mienh baac mouz laanh mienh haih bun biaa nyungc Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mouz laanh mienh fih hnangv nzengc. Mv deix biaa nyungc naaiv mbuo mouz laanh mienh haih bun Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc gaax mv deix biaa nyungc naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo bun Tin-Hungh nyei fai? Da'yietv nyungc oc, mouz laanh mienh mbuo haih fongc horc. Da'yietv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, bun ziangh hoc Yesu weic longc ziangh hoc doqc Tin-Hungh nyei waac, longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh. E^fe^so Sou 5 zaang 16 ninh gorngv, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Mbuo baamh mienh naaiv, yie hiuv duqv nyungc, mbuo baamh mienh naaiv mbuo maaih ziangh hoc bun dongh jaaix bun mbuo, mbuo maaih ziangh hoc bun dongh jienv bun mbuo. Haaix nyungc jienv bun mbuo, haaix nyungc jaaix bun mbuo, ndaaih haaix go mbuo yaac mingh, ndaaih haaix lauh mbuo yaac zuov nyei. Zorqv jienv bun mbuo, jaaix bun mbuo, mbuo funx daaih hnangv nor, mbuo funx hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo mv funx daaih hnangv nor nor, weic zuqc mbuo nyei priority, mbuo nyei jienv dorngc mingh nor, mbuo mv maaih ziangh hoc bun dongh jaaix jienv mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo zuqc bun ziangh hoc fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem hnangv Singx Nzung Sou 95 zaang 6 yiemc ninh gorngv, mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh, oix zuqc gueic njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien buoqc zaangc, longc ziangh hoc buoqc zaangc. Hnangv yie gorngv mbuo nor, yie mv haih sienx gorngv se gorngv mbuo maaih baengc maaih diuc nyungc, yie mv gorngv taux naaic oc. Mv baac yie gorngv taux dongh longx nyei mienh, longx nyei mienh dongh ninh mbuo haih daaih mienh. Ih hnoi naaiv Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zorqv ziangh hoc daaih laengz zingh Tin-Hungh, mv baac mbuo zorqv ziangh hoc mingh zoux ganh nyungc. Yie mv haih sienx ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh. Yie mv hiuv duqv naaic oc, mv baac ninh mbuo zoux sic bun cing hnangv nor. Mv baac mbuo longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh oc, benx bun cing gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv mbuo zoux benx leiz aqv. Naaiv mv zeiz benx leiz oc. Weic naaiv mbuo naaiv naaic mbuo mv zeiz zoux benx leiz-baaix, mbuo benx buoqc zaangc. Leiz-baaix naaic zoux benx leiz, yie mv nqoi mingh zuqc mingh. Buoqc zaangc naaic yie mingh ginv mingh ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh puix duqv. Mbuo longc ziangh hoc mv daan gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh hoqc Ging-Sou benx fongc horc bun Tin-Hungh oc, mbuo longc ziangh hoc tengx ganh, tengx ganh nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo mv wangc siangx, mbuo mv haih tengx mbuo hmuangv doic. Gorngv mbuo hmuangv doic mv wangc siangx, aqc duqv tengx diuh nyungc ga'nyiec mienh. Weic naaiv mbuo zuqc longc ziangh hoc daaih goux zorc tengx mbuo, bun mbuo ganh benx wangc siangx nyei mienh, longc ziangh hoc zoux gong, longc ziangh hoc goux mbuo ganh hmuangv doic, longc ziangh hoc zoux ziex nyungc. Mv baac mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh, fu-sux mbuo nyei hmuangv doic, fu-sux ga'nyiec nyei mienh. Naaiv zuqc hnangv nor mbaih duqv horpc nyei, longc mbuo nyei ziangh hoc hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc? Ging-Sou ninh gorngv, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou, yiem lungh ndiev maanc sic dingc maaih ziangh hoc. Gorngv Seix Zaangc Sou 3 zaang 1 yiemc oc. Maaih mienh naaiv zueiz jienv ndau mangc TV 5 mong yietc duqv nyei, doqc Ging-Sou 5 naaic ti mv baac gorngv mv duqv. Maaih mienh zueiz jienv ndau zuov haaix nyungc duqv nyei oc, caux jienv doic zueiz jienv ndau 3, 4 mong duqv, mv baac muangx Tin-Hungh nyei doz 1 mong gorngv, ov, lauh haic, zueiz mv duqv. Naaic weic zuqc ninh mbuo longc dorngc ziangh hoc, mv fongc horc ziangh hoc bun Tin-Hungh nyei mienh oc. Ga'fiqv gorngv mbuo mangc taux dieh norm deic-bung oc, ih zanc maaih fangx nangh mbuo haih mangc taux dieh norm deic-bung, mbuo mangc gaax ninh mbuo zueiz jienv ziex norm ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem gorngv ga'ndiev ndau duqv mbopv nzengc buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz mbuo hnangv nor zoux oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaiv lauh, mbuo ndongc naaiv duqv haiz daaih mbuo hnangv nor, mbuo fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh nyei fai? Zorqv mbuo funx daaih mbuo nyei ziangh hoc zeiz lorqc, hiuv duqv lorqc, mbuo zuqc longc hietc norm ziangh hoc bueix njormh oc, oix zuqc longc hietc norm ziangh hoc zoux gong oc. Hnangv wuov deix hietc norm ziangh hoc naaic mbuo zoux haaix nyungc aac? Ziangh hoc naaic mbuo mouz laanh mienh yietc hnoi maaih fih hnangv nyei oc, mv baac longc ziangh hoc naaic mv fih hnangv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv naaic orqv haic. Meih mbuo hiuv duqv nyei, ziangh hoc naaic nduqc nyungc mbuo mv haih duqv nzuonx oc, mbuo longc naaic. Mbuo jiex liuz jiex liuz mv haih nzuonx oc, mbuo mv haih nzuonx mbuo aengx yienc ziangh hoc. Mv baac mouz laanh mienh mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien maaih hnoi mbuo gorngv mengh mbuox taux Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, mbuo hnangv nor longc mbuo ziangh hoc mbuo zuqc gorngv mengh mbuox taux Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Liuz mbuo zuqc hnamv longx deix mbuo hnangv nor longc mbuo nyei ziangh hoc. Da'nyeic nyungc oc, mouz laanh mienh haih fongc horc Tin-Hungh, haih fongc horc zingh nyeic caux banh zeic. Dorh zingh nyeic Tin-Hungh, zingh nyeic naaic maaih leiz gorngv mbuo nyei Janx nyei waac gorngv spiritual gift, mbuo nyei ability oc. Dorh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo, corc Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo baaux nzung nyei mienh, mbuo zuqc daaih dorh nzung. Corc zingh nyeic bun mbuo haih zoux la'hangx nyei mienh, mbuo zuqc zoux la'hangx. Zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo haih zipv kaeqv, mbuo zuqc zipv kaeqv. Zingh nyeic bun mbuo haih orn mienh hnyouv, mbuo zuqc mingh orn mienh hnyouv. Zingh nyeic bun mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, mienh yiem ndie-sai biauv mbuo zuqc mingh wuov. Mbuo nyei jiu-baang mbuo mv hnangv zoux hnangv leiz zinh ndaangc nor, zoux mv deix haaix nyungc hnangv mbuo tiuv daaih hnangv zoux leiz hnangv loz-hnoi nor. Mv baac se gorngv mienh yiem ndie-sai biauv oc, mbuo kungx, mbuo hiuv duqv mienh nyei, mbuo gunv mingh mangc taux ninh mbuo, mv zuqc maaih haaix dauh mbuox taux mbuo. Mbuo hiuv duqv haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo gunv zoux mingh dorh mingh mangc taux ninh mbuo, mingh dorh ga'naaiv mingh bun ninh mbuo yiem wuov nyanc naaic duqv, mingh mangc taux ninh mbuo duqv, tengx ninh mbuo daux gaux duqv. Mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux nyei. Naaic naaic oc, fongc horc zingh nyeic bun Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuo nyei zingh nyeic mbuo banh zeic naaic yie mv haih zoux haaix nyungc. Mv baac mienh yiem ndie-sai biauv haaix dauh haih dorh m'zing mingh mangc nyei, zeiz nyei hnangv. Naaic horpc zuqc mingh mangc nyei, mv zeiz gorngv, ov, naaic mienh nyei jauv, mienh nyei jauv, nyei jauv, nyei jauv, biux mengh Tin-Hungh hnamv naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mv zeiz nyei sic, mv zeiz nyei hmuangv doic. Jiu-baang naaic, mbuo nyei hmuangv doic yiem jiu-baang naaic gauh jaaix jiex mbuo nyei nziaamv-fei nyei hmuangv doic, weic zuqc Tin-Hungh nyei nziaamv gauh jaaix jiex baamh mienh nyei nziaamv. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo naaic benx nyei cien hmuangv doic. Maaih deix gengh nziaamv-fei nyei hmuangv doic mv baac ziex ziepc hnyangx yie mv buatc jiex. Mv baac mbuo zanc-zanc buatc jienv. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo fongc horc mbuo nyei zingh nyeic caux mbuo nyei banh zeic. Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih fongc horc dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic caux banh zeic weic Tin-Hungh. Maaih ziex dauh se gorngv haaix dauh haih zoux nyei, taux hnoi naaic an dieh an dangx, haaix dauh mv haih zoux. Haaix dauh haih nyei, kungx nyei zorqv coc daaih tengx jienv zoux. Naaic benx fongc horc mbuo nyei zingh nyeic weic Tin-Hungh. Yie zeiz lorqc, yie faaux naaiv daaih yie mv haih zoux diuh nyungc fai oc. Mv baac dorh diuh nyungc yie haih zoux deix, mv zuqc mienh heuc taux, mbuo mv zeiz kaeqv mienh, mv zuqc maaih dauh buatc qiemx zuqc haaix nyungc mbuo gunv zoux aqv. Mbuo nyei jiu-baang mienh horpc zuqc hnangv nor. Mv maaih dauh zuqc mbuox taux, mv maaih dauh zuqc zieqv duqv fai zuqc zipv duqv. Buatc haaix nyungc qiemx zuqc tengx mbuo gunv tengx aqv. Hnangv Ging-Sou gorngv hnangv nziouv nor, nziouv naaic mv maaih ninh nyei bieiv. Haaix nyungc qiemx zuqc zioux, haaix nyungc qiemx zuqc ndaam, nziouv buatc jienv ninh mbuo ganh mingh ndaam duqv mi'aqv. Ninh mv zuqc maaih mienh gorngv taux mbuox mbuo. Naaiv jienv nyei, benx Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mienh hnangv nor, fongc horc mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei banh zeic dongh mbuo haih nyei. Mv daaih naaiv oc, mbuo benx yietc norm sin. Ging-Sou ninh gorngv mbuo benx yietc norm sin oc. Yietc norm sin maaih ziex nyungc. Yiem 1 Ko^lin^to Sou oc, 12 zaang 12 yiemc gorngv, se hnangv yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx norm sin. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo benx norm sin oc. Mbuo fongc horc mbuo nyei zingh nyeic banh zeic hnangv nor, meih nyei buoz zoux nza'baengx yaac duqv tengx duqv oc. Ga'sie yaac duqv zipv zingh nyeic. Zaux yaac zoux nyei gong, ziangh sin tengx duqv nzengc. Zoux nyungc-nyungc m'zing zoux nyei gong tengx duqv nzengc ziangh sin. Nyungc-nyungc mbuo zoux yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo benx norm yietc dauh mienh, benx norm sin. Beiv taux naaic hnangv nor jiu-baang mienh hnangv nor. Weic naaiv jiu-baang oc, mbuo buatc nyei gorngv taux mbuo, mbuo se gorngv mbuo mv benx oc, mbuo gorngv weic naaiv mbuo zuqc gapv zunv buoqc zaangc oc. Yietc norm sin naaic zorqv ndutv mingh oc, lauh deix mv dorh daaih daux nor, ninh ndutv daic mi'aqv. Buoz-ndoqv yaac hnangv nor, haaix nyungc baac hnangv nor, yie ndutv mingh dorh daaih daux corc haih benx nyei. Mv baac ndutv lauh deix nor, mv dorh daaih daux nor, deix ga'naaiv benx daic nyei ga'naaiv mi'aqv oc. Bou naaic mbuo buatc nyei oc, yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv bou tengx Ziouv goux jaa-dingh nyei oc. Yiem Matv^taai Sou 50 fai 30 ninh gorngv taux gorngv mbuo mouz laanh mienh oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih banh zeic, Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic. Mbuo duqv daaih mv fih hnangv, mv baac mbuo zuqc longc weic Tin-Hungh. Se gorngv oc, mbuo duqv biaa norm talent, mbuo dorh mingh zorc duqv biaa norm oc, mbuo duqv nyei zingh nyeic longx haic aqv. Mbuo duqv i norm talent oc, Tin-Hungh bun meih mbuo i norm talent, mbuo dorh mingh zorc duqv i norm oc, longx haic aqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun mbuo yietc norm hnangv oc, mbuo dorh mingh wetv bingx jienv oc, taux wuov hnoi dongh mbuo maaih norm mv baac Tin-Hungh zorqv nzuonx mingh bun mbuo liemh yietc nyungc mv maaih. Gorngv taux naaiv, naaiv mbuo hiuv duqv yaac corc hnangv nyienz nzung nyei jauv oc. Nyienz nzung se gorngv mbuo haih nor, mbuo mv longc weic Tin-Hungh nor, mbuo zoux lauh deix nor mbuo mbu'ndoqv ngaengc mi'aqv, mbuo mv haih zoux. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaic hnangv nyienz nzung nyei mienh hnangv nor, se gorngv zoux haaix nyungc baac se gorngv mbuo maaih nyei oc, se gorngv mbuo maaih nyungc zingh nyeic mv baac mbuo mv zoux weic Tin-Hungh, zoux lai aqv fih hnangv nyei oc. Mv deix lai naaiv zinh ndaangc nyei die nyei maa mbuo njaaux yie daaih zoux oc, dorh naaic yie haih dorh gorngv mv fungc aqv. Mv baac lauh deix mbuo mv zoux nor, mbuo mv siaaux aqv. Daix dungx mbuo duqv zuqc hnangv nor gaatv zungv mv hiuv duqv aqv. Mbuo zoux naaic hnangv nor nyei, mbuo haaix nyungc mbuo haih zoux naaic mbuo zoux oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo longc mbuo nyei fongc horc mbuo nyei zingh nyeic fai mbuo nyei banh zeic naaic, mbuo nyei spiritual gift dongh Tin-Hungh bun haaix nyungc mbuo haih zoux nyei. Maaih ziex dauh hnangv yie gorngv nor, gaatv orv, yie naaic mbungv ninh bungx daux yie ndau mv hiuv duqv oc, hngaqv daaih mbungv ziex nzunc ziex nzunc nyei, zorqv mienh heuc yie hngaqv dungx nyei zaux nor, yie mv duqv hngaqv hnangv nor dorngx hiuv. Mv baac dongh mbuo gox m'baan mbuo hiuv duqv nor hngaqv oc, ninh mbuo daix dungx nzuonx daaih nyei hnoi, mbuo daaih tengx jienv ninh mbuo hngaqv. Naaic longc mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei banh zeic fongc horc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv zanc-zanc zuqc yiem naaiv oc benx fongc horc hnangv, yiem haaix ndau fih hnangv nzengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'faam nyungc mouz laanh mienh haih fongc horc Tin-Hungh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc fai mbuo nyei sin. Naaiv jienv bun mbuo, Baulo ninh gorngv, meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh bun meih mbuo nyei Singx Lingh, Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Weic naaiv mbuo oix zuqc simv nqoi dongh hoic sin nyei zuiz. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 18 mingh taux 20 oc. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei sin bun Tin-Hungh. Sieqv lunx nyei sieqv oc, goux mbuo nyei sin cing-nzengc. Naaiv benx fongc horc mbuo nyei sin bun Tin-Hungh. Dorn oc, mbuo goux mbuo nyei sin cing-nzengc benx fongc horc Tin-Hungh. Ong, gux oc, mbuo goux mbuo nyei sin cing-nzengc benx fongc horc Tin-Hungh. Nqox, auv, goux mbuo nyei sin cing-nzengc benx fongc horc Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo zoux daaih hnangv nor, zoux daaih hoic, zorqv mbuo mv zoux cing-nzengc hoic mbuo ganh nyei maengc, hoic mbuo ganh nyei hmuangv doic, hoic nyungc-nyungc. Mv baac mbuo zoux duqv nzengc cing-nzengc naaiv, mbuo horpc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin oc, mbuo benx yietc nyungc fongc horc Tin-Hungh mouz laanh mienh haih. Fongc horc weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo nyei sin naaic mv zeiz mbuo nyei, mbuo nyei sin naaic Singx Lingh nyei singx dinc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo zuqc goux cing-nzengc nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu gorngv hniev gorngv taux sin nyei zuiz oc. Yiem naaiv Yesu gorngv yietc nyungc hniev taux sin zuiz mbuo muangx nor, yiem wuov Matv^taai Sou 5 zaang 29 taux 30 gorngv, Hnangv naaic se gorngv meih nyei mbiaauc norm m'zing oc nduov meih baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc. Meih nyei sin waaic fangx corc gauh longx deix, ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Gorngv meih nyei buoz, mbiaauc jieqv buoz baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc mingh. Zoqc jieqv buoz zungv corc gauh longx deix mingh ndortv deic nyuoqc. Matv^taai Sou, Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou 5 zaang 29 taux 30, gengh hniev gorngv taux zuiz oc. Se gorngv m'zing nduov meih baamz zuiz, gueix guangc mingh ga'yaauc deix. Waaic fangx mingh oc, mv baac mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mingh tin-dorngh gauh longx deix. Se gorngv meih buoz zoux zuiz oc, meih hngaqv guangc mingh. Se gorngv mbuo gengh hnangv nor jienv oc, dauh dauh mienh mingh haaix ndau baac m'zing maengh mienh mi'aqv. Haaix dauh maaih jieqv buoz fai maaih jieqv zaux mv maaih mi'aqv oc. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh longc mbuo nyei buoz, mbuo nyei m'zing zoux zuiz. Mv baac Yesu gorngv taux hniev jauv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv meih weic meih nyei m'zing haih nduov meih ndortv deic nyuoqc nor, gueix guangc gauh longx deix. Se gorngv meih weic meih buoz zoux zuiz, meih hngaqv guangc ga'yaauc deix. Maaih eix leiz bun mbuo mangc taux naaic gorngv hniev taux sin zaangc zoux nyei zuiz. Camv gorx yiem naaiv Ging-Sou nor, mbuo zoux nyei zuiz naaic weic zuqc mbuo mv taaih Tin-Hungh, mbuo mv fongc horc mbuo nyei sin bun Tin-Hungh. Baulo heuc mbuo mv dungx aengx zoux jienv zuiz mingh, mv dungx zoux sin nyei, zuiz nyei nouh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Lomaa Sou ninh gorngv, weic naaiv mbuo mv dungx baamz jienv zuiz bun zuiz gunv mbuo nyei sin, nduov mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mv dungx bun sin zaangc zoux haaix nyungc zuiz, longc zoux waaic nyei sic daaux nzuonx oix zuqc longc mbuo nyei sin zoux horpc Tin-Hungh. Lomaa Sou 6 zaang oc, 6 yiemc mingh taux 13 yiemc hnangv nor gorngv, mv dungx bun mbuo sin zoux waaic. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mouz laanh mienh oc, mv daan gorngv mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh, mbuo haih fongc horc mbuo nyei banh zeic fai zingh nyeic bun Tin-Hungh, mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei sin oc, mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh. Naaic benx da'faam nyungc. Da'feix nyungc mouz laanh mienh haih fongc horc, fongc horc mbuo nyei zingh ginx fai mbuo zoux nyei sic bun Tin-Hungh. Yietc nyungc naaic jiu-baang mienh zoux oc, yietc nyungc naaic jiu-baang mienh zoux. Se gorngv mbuo naaic mbuo oix bun laanh laanh jiu-baang mienh oc hiuv duqv gorngv oc mbuo zoux nyei jauv naaic jienv weic zuqc jiu-baang nyei zingh ginx naaic jienv. Fai gorngv mbuo zoux nyei zingh ginx naaic bun mienh oix hiuv duqv Tin-Hungh fai bun mienh daanh Tin-Hungh. Weic naaiv oc mbuo mouz laanh mienh mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh ginx. Se gorngv mbuo zoux nyei sic bun mienh taaih Tin-Hungh naaic benx fongc horc nyei jauv. Mv baac mbuo sienx mbuo zoux nyei sic bun mienh daanh taux kuv fienx jauv fai daanh taux Tin-Hungh oc, bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv taux fongc horc taux zingh ginx nyei jauv, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh. Weic naaiv oc mbuo nyei maengc mbuo zuqc hnangv nor zoux oc, mbuo zuqc sienx oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux doix-diuc taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo zuqc zorc mbuo nyei maengc mangc gaax haaix norm dorngx dongh yie zoux nyei oc mv doix-diuc taux Tin-Hungh nyei zingh ginx yie zoux hnangv nor, mv zeiz gorngv zoux tengx duqv yie nyei, yie zoux naaic yie hnangv nor tengx duqv mienh, zoux naaic hnangv nor bun mienh buatc taux Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc naaic mbuo zoux duqv nyei lorqc, mv baac mv tengx duqv mbuo hnangv Baulo gorngv nor, nyanc duqv nyei mv baac tengx mv duqv mbuo nyei sin. Mbuo zoux nyei naaic haih bun mbuo nyei zingh ginx ndortv, haih bun mienh mangc daaih Tin-Hungh nyei jauv, haih mangc piatv Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv mbuo zuqc yienc nqoi dongh mbuo zoux nyei. Mbuo zueiz jienv ndau mbuo haiz mienh gorngv taux, o, mbuo zoux naaiv zoux naaiv oc. Mbuo haiz haaix nor, mbuo haiz, o, mv zuqc nyaiv fai? Yiem mbuo deic-bung oc, Meiv Guoqv deic-bung mbuo ndortv mi'aqv loh. Yiem mbuo deic-bung mbuo ndortv nyaiv norm jauv mi'aqv. Ih zanc naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv janx nyei waac heuc shame nor, joux waac mv maaih mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc dorh nzuonx daaih, weic zuqc yiem mbuo deic-bung dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv taux nyaiv jauv nyei. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, mbuo camv nyei mbuo mv guen mv goux mi'aqv. Taux nyaiv jauv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv naaic, yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Zingh ginx naaic yiem dieh fingx mienh naaic ninh mbuo zungv daic weic zuqc ninh mbuo zingh ginx oc. Naaic hnangv nor nyei, naaic jienv weic taux naaic. Weic naaiv weic mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc ziangh doix-diuc taux mbuo sienx nyei jauv. Ko^lo^si Sou 1 zaang 10 yiemc gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic yaac yietc zei hiuv Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv, kuinx mbuo ninh gorngv yiem seix zaangc oix zuqc puix, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo nyei zingh ginx oc, mbuo zuqc fongc horc mbuo zingh ginx bun Tin-Hungh, mbuo zuqc ziangh doix-diuc doix-dangc taux mbuo sienx nyei. Bun mienh maiv dorngx daanh. Mienh gorngv ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac bun ninh mbuo maiv dorngx gorngv taux sienx Tin-Hungh jauv nyei. Hnangv nor, ninh mbuo mv oix mbuo nyei jauv, mv baac maiv haaix nyungc maaih dorngx gorngv taux mbuo. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic gorngv kuv fienx gauh mbui deix mbuo nyei nzuih haih gorngv duqv cuotv. Mbuo mv lauh mbuo mbenc jienv mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv oc. Maaih deix ninh mbuo buatc taux mbuo, ninh mbuo hiuv duqv lorqc, buatc mbuo njiec fai buatc mbuo hiuv taux huox fai oc. Mbuo nyei maengc naaic gorngv kuv fienx gauh mbui deix mbuo nyei nzuih haih gorngv duqv. Nzunc baav naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zungv zuqc gorngv mbuox taux kuv fienx lorqc. Ninh mbuo mangc taux mbuo zoux duqv mi'aqv. Ninh mbuo yiem mbuo nyei laangz zeiz hnangv, yiem mbuo nyei laangz ninh mbuo hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc taux mbuo zoux nyei jauv nyei. Mbuo nyei kuv fienx naaic, mbuo nyei ziangh nyei zingh ginx, mbuo ziangh nyei maengc naaic gorngv gauh mbui deix taux mbuo zoux nyei jauv, dongh mbuo haih gorngv mbuox mienh nyei jauv taux Tin-Hungh jauv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh duqv yietc liuz maengc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh goiv hnyouv guangc zuiz daaih zoux cing-nzengc nyei jauv, hnangv nor mbuo nyei maengc hnangv nor nyei fai? Ninh mbuo buatc taux naaic, ninh mbuo hiuv duqv taux naaic. Mbuo maengc se daaih gorngv gauh mbui deix, dongh mbuo nyei nzuih haih gorngv nyei. Weic naaiv jienv nyei oc, da'hmz nyungc mouz laanh mienh haih bun oc, fongc horc zingh nyaanh. Yie liouh jienv naaiv benx nqa'haav laai nzunc oc, weic zuqc maaih deix mienh gorngv fongc horc nor, ninh mbuo kungx hnamv taux nyaanh jauv. Ninh mbuo gorngv, o, mingh taux ndaauh gorngv fongc horc Tin-Hungh nor, gorngv taux nyaanh jauv, zuqc gorngv bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, mbuo mv haih laengz zingh Tin-Hungh naaic, fongc horc mv fongc horc zoux mv cuotv hnyouv oc, weic zuqc mbuo mv buangv hnyouv buangv eix bun. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv buangv eix bun, Tin-Hungh yaac ninh mv zipv dongh mv buangv hnyouv buangv eix nyei bun, mv benx leiz jauv. Fongc horc nor benx buangv hnyouv buangv eix, weic zuqc mbuo zipv oc, zipv duqv Tin-Hungh thanks. Mbuo bun ninh laengz zingh Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh zoux nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc liuz oc, liuz mbuo se daaih fongc horc. Fongc horc nqa'haav laai nyei oc, fongc horc zinh nyaanh nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv, meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx taux wuov. Matv^taai Sou 6 zaang 21 yiemc. Ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh haih zoux i dauh mienh nyei ziouv, i dauh nyei ziouv nyei bou. Maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou, maiv haih dongh dangh zoux nyaanh nyei bou. Matv^taai Sou 6 zaang 24 yiemc. Mbuo zoux goux Tin-Hungh mienh nyei jaa-dingh oc. Matv^taai Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mv baac mbuo duqv mbu'ziex baac duqv camv duqv zoqc mbuo zuqc goux duqv horpc. Mbuo benx goux nyei mienh oc. Mbuo mangc taux mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv taux oc. Mbuo mangc taux mbuo nyei ziangh hoc, mangc taux mbuo nyei zingh nyeic, mangc taux mbuo nyei zingh ginx, mangc taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei sin oc, mbuo nyei hnangv nor goux mbuo nyei deic zungv, liuz mangc taux mbuo hnangv nor goux mbuo nyei zinh nyaanh. Liuz mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv hnangv yie gorngv taux nor, mbuo nyei jiu-baang naaiv fongc horc naaiv, haaix dauh fongc horc baac buangv hnyouv buangv eix nyei bun. Fongc horc buangv hnyouv buangv eix nyei bun. Mv baac mbuo nyei fongc horc naaiv benx yietc nyungc dongh janx nyei waac gorngv, Ging-Sou ninh gorngv taux benx nziang taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Se gorngv mbuo jiez gorn hnamv Tin-Hungh camv jienv mingh nor, mbuo buatc mbuo fongc horc Tin-Hungh naaic, mbuo gauh bungx hnyouv ninh. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mbuo gauh bungx hnyouv ninh weic zuqc ninh goux nyungc-nyungc mbuo. Se gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo nanv jienv dongh mbuo maaih nyei weic zuqc mbuo oix zuqc longc mv deix goux mbuo. Mv baac se gorngv mbuo jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh, jiez gorn hnamv Tin-Hungh nor, jiez gorn bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nor, bun deix ga'naaiv naaic mv zeiz jienv nyei aax bun mbuo, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, Ging-Sou ninh taux deix ninh gorngv taux gorngv zien Thanksgiving. Naaiv mbuo mv lauh mbuo buatc taux maaih mienh maaiz ga'naaiv maaiz, maaih mienh nyanc jai-zaangc, maaih mienh gapv zunv zoux ziex nyungc, maaih mienh gapv zunv zoux zuiz yiem norm ziangh hoc oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh zinh ndaangc 393 hnyangx ziangh hoc, ninh mbuo gapv zunv daaih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yaac maaih gapv zunv daaih laengz zingh. Zien Thanksgiving naaic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, yaac oix zuqc fongc horc bun Tin-Hungh. Lomaa Sou ninh gorngv mbuo hnangv nor fongc horc. Lomaa Sou 12 zaang da'yietv ninh gorngv, Meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mienh jaa maaih camv. Mbuo buatc haaix nor? Jaa maaih camv yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv. Jaa maaih youh nzauh camv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo gorngv lungh ndiev deic-bung naaiv, norm lungh ndiev naaiv haaix norm deic-bung a'hneiv jiex deic-bung, haaix norm deic-bung maaih orn-lorqc jiex deic-bung, ninh mbuo hiuv duqv haaix norm deic-bung nyei. Norm deic-bung naaiv faix gorx. Norm deic-bung naaiv ninh mbuo deic-bung naaic mv maaih jiex TV, mv mangc jiex TV, mv longc internet. Norm deic-bung naaiv ninh mbuo fapv jienv India deic-bung caux jiex Kaeqv deic-bung mbu'ndongx qangx faix gorngv dienh hnangv. Ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo mv buatc jiex naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei ga'naaiv nyungc longx oc. Ninh mbuo naaic hungh heic nyei, zoux haaix nyungc daaih juangc jienv longc, juangc jienv nyanc. Laangz naaic haaix dauh mv maaih hmeiv oc, ninh mbuo maaih camv deix tengx jienv ninh mbuo juangc jienv nyanc. Meih zoux gong hingh fai japv mbiauz hingh mv benx hnyouv oc, yie mbuo tengx jienv meih japv. Meih laih lingh hingh, yie mbuo tengx jienv meih laih. Meih hmuangv doic zoux haaix nyungc mv longx, yie mbuo tengx jienv mangc. Ninh mbuo gorngv norm deic-bung faix jiex deic-bung oc, ninh mbuo benx a'hneiv jiex deic-bung. Ninh mbuo gorngv maaih nyaanh nyei yie mbuo mv longc nyaanh, zuangx saeng-kuv daaih nyanc, zuangx lai daaih nyanc, a'hneiv nyei. Ninh mbuo gorngv haaix norm deic-bung njiec jiex, ninh mbuo ziux fangx ninh gorngv norm deic-bung naaiv benx a'hneiv jiex deic-bung. Mbuo nyei deic-bung naaiv benx domh ziuh deic-bung, benx jiex deic-bung, butv zoih deic-bung oc, mv benx baac meih nzauh camv jiex deic-bung. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo nyei deic-bung la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Weic zuqc mbuo nyei deic-bung oc mv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zorqv yietc hnyangx yietc hnoi daaih laengz zingh. Maaih mienh yietc hnyangx yietc hnoi zungv zorqv daaih laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yietc hnyangx zungv zorqv yietc hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac gorngv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih 365 hnoi oc, zorqv yietc hnoi daaih lengc jeiv laengz Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo zungv daaih laengz zingh Tin-Hungh. Yiem deix 364 hnoi naaic, ninh mbuo fai yiem ninh mbuo maengc fai laengz zingh Tin-Hungh? Yietc hnyangx maaih ndongc naaiv camv nyei hnoi, yietc hnoi haaix zungv haih zorqv daaih oc. Maaih deix zungv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac Giduc gorngv mbuox mbuo oc, mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz yietc hnoi hnangv oc. Mbuo hnamv taux mbuo duqv nyei Tin-Hungh nyei en yiem taux mbuo nyei maengc. Sienx Yesu Giduc nyei mienh oc, mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, hnamv taux zinh ndaangc. Yie gorngv taux mbuox mbuo maah, mbuo gox deix baan mbuo zueiz jienv naaiv oc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo hnamv taux, haaix dauh hnamv taux gorngv mbuo duqv niouv cie? Mv daan niouv cie hnangv oc, niouv cie Janx-Taiv waac heuc รถเก๋ง. Niouv cie dongh mv zuqc nyorng guaax nyungc aqv. Mbuo haaix dauh yiem mbuo maengc mbuo hnamv gorngv mbuo haih duqv niouv jiex nyungc cie? Mv maaih haaix dauh lorqc. Mbuo haaix dauh hnamv mbuo maengc gorngv mbuo duqv bieqc cin ndaix oc? Mbuo zungv mv mbeix buatc jiex zinh ndaangc mbuo faix ziangh hoc buatc norm cin ndaix ndaix guaax lungh, mbuo dingh jienv gong zungv liemh gong mv zoux, zuqc mingh mangc cin ndaix ndaix guaax. Ih zanc mbuo bieqc haaix zanc naaic duqv. Cie mbuo niouv haaix dauh duqv nyei. Mv baac mbuo haaix dauh bieqc cie niouv jienv zueiz jienv cie, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih cie niouv taux naaiv. Maaih deix maaih cie niouv taux ziex norm dorngx, mv baac mv haih maaih cie niouv cie mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo zinh ndaangc maaih haaix dauh donx duqv nyanc orv oc? Yietc hnyangx duqv longx duqv donx orv nyanc fai maaih deix zanc duqv donx nyei lorqc. Mv baac ih zanc donx duqv nyanc, mbuo ngopv gorngv gemh orv nyanc gorngv youz nzengc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Corc mbuo mangc taux diex norm deic-bung oc, ninh mbuo ngorc hnaangx nyei mienh, ninh mbuo mv maaih nyanc nyei mienh, mbuo mv hnamv taux gorngv zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv, zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun mbuo maaih mv deix. Weic zuqc bun mbuo zoux haaix nyungc mbuo duqv longx fai mbuo maengc longx fai mv zeiz lorqc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo haih liouc taux geh dauh mienh. Laengz zingh naaic, mbuo zuqc yiem maanc sic. Mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo maaih nyungc mbuo horpc zuqc laengz zingh. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc ndaaih kouv, buangh zuqc haaix nyungc ndaaih aqc, mv baac mbuo maaih nyungc laengz zingh nyei. Mbuo laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong. Mbuo laengz zingh dongh mbuo duqv zuoqc nzuonx daaih. Laengz zingh mbuo maaih Ging-Sou. Laengz zingh mbuo maaih hmuangv doic. Laengz zingh mbuo maaih jiu-baang doic. Laengz zingh dongh mbuo maaih maengc maaih qiex. Mbuo haih laengz zingh, laengz zingh mv gaux gorqv. Mv baac mbuo horpc zuqc laengz zingh hnangv daan hnangv. Mbuo laengz zingh mbuo horpc zuqc fongc horc. Mbuo fongc horc, mbuo fongc horc mv gaux, mbuo mv maaih hnoi haih fongc horc gaux yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo hiuv duqv longx nyei nyungc-nyungc sic yiem Tin-Hungh daaih oc. Mbuo fongc horc fai? Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, horpc zuqc laengz zingh jiex nyei mienh se benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Horpc zuqc sienx Tin-Hungh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung laengz zingh jiex nyei mienh benx mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh horpc zuqc laengz zingh jiex Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh mv daan gorngv laengz zingh gorngv cuotv hnangv. Laengz zingh zieqv duqv yiem mbuo zoux hnangv, mv baac laengz zingh fongc horc. Fongc horc haaix nyungc oc? Fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo hnangv nor goux mbuo nyei sin. Fongc horc mbuo nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun nyei. Liuz fongc horc mbuo maaih nyei zinh zoih. Mbuo mv maaih haaix dauh haih dorh jienv caux mbuo mingh nyei aqv. Mbuo buatc mienh nzuonx seix mienh lorqc, mv maaih haaix dauh haih dorh haaix nyungc caux mbuo mingh. Mv baac mbuo haih fungx ndaangc mingh liuz siou jienv bun mbuo ganh. Siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei mbuox zungv ndortv oc, mbuo gox baan mienh mbuo zungv siou weic mbuo ganh oc. Yie hnamv zaaic naaic mbuo gunv fungx mingh bun Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv bun daaih liuz tengx duqv mbuo jiu-baang, bun daaih tengx duqv haaix dauh, bun daaih weic bun mbuo ganh duqv siou jaaix yiem wuov tin-dorngh, bun daaih weic zuqc mbuo hiuv duqv en zingh nyei mienh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo nyei jiu-baang hnyouv ndaauv nyei oc. Maaih ziex dauh ninh hnyouv ndaauv gorx hengx douh daaih haaix ndau mbuo bun, maaih haaix nyungc tengx haaix nyungc bun. Maaih ziex dauh naaic mbuo haiz haaix nyungc baac mv guen zuqc mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih mienh daic oc, ninh mbuo zungv biomv haaix ndongh nux ninh mbuo yaac mv nyiemv. Maaih mienh daic ninh mbuo zungv wuom-mueic mv ndiepv. Maaih mienh haaix ndongh biomv haaix ndongh nux ninh mbuo zungv corc mv cangx heix. Yesu gorngv maaih deix mienh hnangv nor. Mbuo naaic gaax mbuo hnangv nor nyei fai oc? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Fai gorngv laengz zingh Thanksgiving jiex lorqc, nyanc zai zangx hnangv lorqc, yie mv guen mv goux haaix nyungc, mv gunv taux yie mv zoux haaix nyungc lorqc. Mienh daaih yie mv gunv mienh lorqc, mienh zoux se bieqc mienh zoux, mv zeiz mbuo. Meih dongh nyungc mienh nyei fai oc? Mv hiuv duqv Tin-Hungh en zingh. Mv baac mbuo laanh laanh mienh, mbuo haih yienc nyei. Mbuo haih yienc jiez gorn daaih, mbuo jiez gorn mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Longc ziangh hoc caux Tin-Hungh, longc ziangh hoc hiuv duqv Tin-Hungh, longc ziangh hoc taux Tin-Hungh nyei jauv, longc mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh, longc mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh, longc mbuo maaih nyei zingh nyeic, zingh ginx, ziangh hoc, zinh nyaanh weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longc yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh. Mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuh Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo haih maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic meih mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc.